Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum. Aijja cómbar, Februari macór 21 tarík, 2022. Bangladecót ehón házinna 5:30, Arkanot házinna 5:15, eçé Washington DC binna 5:15 bazer. Washington Studio ttu Voice of America Rohingya Lifeline loiyaré onorár fúañti así, añí Sami Ahmed, añár fúañti sáñt der Muhammad Hossain ar Hamid Hossain. Aijjar programot asé de hín óilde dec bidecor hóbor, Rohingyar hóbor, VOA Weekly Story, Bangladesh Rohingya Refugee Camp Report ar Rohingya gana. Onorá fúnodde Washington Studio ttu Voice of America Rohingya Lifeline. Cúruttu fúno aijjar hóboror surhí ókkol. ICJ t Rohingya genocide muoddima dubara cúru. Koksbazar Rohingya kemot fulicor cápat átiyar loi de gereftar tin zon ARSA membar. Bormar air strike set up gorí dibolla Russiar military pilot ókkolor Borma sofor. Putinor fúañti usuli touror uore ijlas goríbolla razi President Biden. UN Human Rights or chief ore Xinjiang zaito der China. Ehón fúno hóboror tafsil. AP Newsor hóbor mozin, aziya Februari macór 21 tarikot Netherlandor The Hague cóorot UNor ala adalot ICJ t Bormar hélaf Gambiyaye goijjé de Rohingya ókkolor jenosaidor muoddimar fúnani cúru óibo. E fúnani e macór 28 tarik foijjonto solibo. COVID-19 or zoriya e fúnanire hybrid goijjé, yáni asami ar foriyadir dunú dhayor torfottún dui zon gorí adalotot házir óibo, ar bad bakigín onlainor zoriya adalotor karwair mazé cámil táibo. E fúnanire defá goríbolla Bormar torfottú Union Attorney Generalor kiyadotot banaiyé de timottún dui zon, zará The Hagueot giyé, tará óiye de Ko Ko Lin ar Thidao. Reutersor riportot hoiyé de, Bormar torfottú The Hagueot giyé de dui zonor nam Amerikaye Bormar uore sanction ya pabondi lagaiyé de nam ókkolor listot asé. Oinno mikká Bormar NUG hókumote Bormar UNor agor ambassador Kyaw Moe Tun or kiyadotot banaiyé de time ICJ t Bormare difá goríbolla wahed jayez nomainda buli ehóno dabi gorát roiyé. Irrawaddy Newsor hóbor mozin, Bormar military nizamor air strike, yáni hawai hamlare set up ya aró mozbut gorí dibolla Russiar military pilot ókkolor uggúa dhai Bormat sofor goijjé. Yar age gelde macór 28 tarikot Russiar 24 zoinna pilot ókkolor uggúa dhai Bormar Mandalay divisionor Midley Air Baseot Bormar militaryre hawai jahazor training, híinore meramot gorá ar update gorár ham ókkol Russiar delegatione gorát roiyé. Híin baade e karbaror Russiar military pilot ókkolor dhaiye agor ítarare modot goríbo de né na oinno kissú goríbo, yían ehóno kúlasa gorí zana no za. Voice of Americar hóbor mozin, gelde cúkkurbare 16 nombor Armed Police Battalion-e Koksbazar Teknaf upozilar Unsiprangor Rohingya refugee campot hamla ya talaci salaiyaré hátiyar ar guli loi uddúa tin zon Rohingya ókkolore gereftar goijjé. Hátiyar loi uddúa gereftar goijjé de tin zon Rohingya ókkole Arakan Salvation Armyr membar buli zanaiyé. Gereftar goijjé de hítara óiye de Unsiprangor 22 nombor kemor C D4 blokor 26 bosóijja morhum Dil Muhámmodor fua Muhámmod Sadek, D4 blokor 26 bosóijja morhum Kalamiyar fua Amanulla, B1 blokor 51 bosóijja morhum Saidul Islamor fua Jamal Ahmod. BPBN e taráre gereftar goríyaré Teknafor Model thanar fulicoré gosái diyé buli zanaiyé. Teknafor Model thanar zimmadar OC Háfizur Rahmane hoiyé dé, hátiyar loi uddúa gereftar goijjé dé tin zon Ruáingga ókkolóre gelde cónibare duúñijjar híkka Koksbazaror Jastis Hákim adalotot salan diyé. Héttun hátiyar ar dhaháñtir duiyán alok alok mooddimat tin zon Ruáingga ókkolóre joóje ziyólor hókum funaibóu. Amerikar president Joe Biden edde Raciyar president Vladimir Putin Yukren loiyaré uggúa ala ijlasot boibólla usuli touror uore ittefak óiye. Amerika edde Fransor lidare hoiyé dé, Yurupot gelde 10 bosórot hókkulonottún aró hótora e moslattú niyoli aibólla uggúa imkani torikar propozal diyé. Fransor president Emmanuel Macronor doftore aijja cómbare uggúa boyanot hoiyé dé, híbe Yurupot hefazot edde sifaroti cánti kaim loiyaré uggúa ala ijlasot dini lidaroré pec gorér. White House e uggúa boyanot zanaiyé dé, president Biden e usuli touror uore hé ijlas kobul gorér, lekin sirif zodi honó hámla no óile. White House or press secretary Jen Psaki hoiyé dé, añára sifarotilla hámica toiyar, lekin Raciyaye híyanor bodole larái basi loile hé halotot añára joldi ar songin notija jari goríbolla yó toiyar así. Propozal diyé dé hé ijlasor babote tofsilat zin Emmanuel Macron, Joe Biden ar British lidar Boris Johnsonor dormiyanot telefonot mocuwara gorónor baade elan goijjíl, hín sal haçá no accíl. Macronor doftor edde White House e hoiyé dé, hé ala ijlasor moudu ókkolor babote Amerikar foreign minister Antony Blinken edde Raciyar foreign minister Sergei Lavrov e aidde Februarir 24 tarík hítarar ainda mulakatot faisala loibóu, zanaiyé hóboror edara Reuters e. Yukren bordaror sairó dhakuttú Raciyar fouj mutayenor wajaiye gelde ek hafta halot gorom ónor baade e hóbor aiccé. Tar age roibare Fransor president Emmanuel Macronor fóti telifon mocuwarat East Yurupot soledde elakai larái tiya goráibolla razi óil Raciyar president Vladimir Putin. Edhakuttú Raciyar presidente asolot ki saádde híyan zanibolla, dec cántir sáte mosla hól goríbolla Vladimir Putinor fóti boiçók goríbar monca zahér goijjé Yukrenor president Vladimir Zelensky. Raciyai zoldi Yukren hámla goríbou, fosímor dec ókkolor waramottu endilla húciyari diyar mazé Munich Security Conference ot Zelensky e monca zahér goijjé. Híbe hoiyé dé, Russian Federation or presidente ki saádde híyan añí no zani, ar híyanor zoriya añí e ijlasor aroz goijjí. Raciyar torfóttu honó kisimor uksai dibar kodom loile híyanor honó juab no dibou buli hoiyé president Zelensky. Híbe hoiyé dé, East Europor Donbas elakat honó kisimor uksai dibar kodom loile híyanor juab diya no zaibou, ar sifaroti torikat cánti kaim goríbar kucíc jari táibou. Beijing Olompikor baade UN Human Rights Commission or chief Michelle Bachelet re Xinjiang sofor goittó dibolla razi óiye Cina. Cónibare Cinar Foreign Minister Wang Yi ye hoiyé dé, UN Human Rights or chief Bachelet Xinjiang ziyarat zai faribó, lekin hé elakat honó kisimor investigate goríbar ejazot no dibó Beijing e. Bachelet bout din lóti Cinar fosímor hé elakat zaibolla kucíc gorí aiyér. Héçe asé dé akoliyot Uigur Musolman zati ókkolor uore zulum adde insani hók maçir babote investigate goríbolla saár híbeye. Xinjiangot Uiguror uore zulum loiyaré Cina adde fosímor dec ókkolor dormiyanot taallukat bigiri giyói. Washington e Cinar hélaf genocide or elzam ainné. Amerikar muttahid dec ókkole ebaror Beijing Olympic boycott ó goijjé. Insani hókor edara ókkole yó Uiguror uore Cinar hélaf genocide adde zulum salaibar elzam ainné. Uigur ókkolore balazure gulam banon ar hítarare kemor bútore bondi raikké buli yó Cinar hélaf elzam ainné insani hókor edara ókkole. Aijjar hóbor eddúr. Onora fúnodde Washington studio ttu Voice of America Rohingya Lifeline, shortwave 31 meter band 9350 kilohertz ar 25 meter band 11700 kilohertz ar 12030 kilohertz ot program ibá soler. Ehón fúno programor baki hissá. Assalamu alaikum. Añí Hamid Hussain, VOA Rohingya Lifeline, Washington DC. Aijja areggúa kaháni, yáni story loi onorar muntu házir óiyi. Aijjar kaháni uwar headline, yáni gongzong óibo de Pandemic Reflections. Oba biyaramor notiza ya báfa sinta. Oba biyaram COVID-19 e maincóre dilor mazé hon kisímor dor foida goré ar hínor ekkán notiza. E story uwa torjuma gorá zadde VOA Connect ottu. Reporter óiye de Arturo Martinez. Kaháni óiye de ekzon eskuilla maiyafua, nam óiye de Olivia Dillon, mechanical engineer or student. Híbattu ze thaimor mazé COVID biyaram óiye, hé thaimot híbar dilor mazé ki ki osuwasa foida óiye, híbar nizor zubane kaháni hín boyan gorédde. I'm Olivia Dillon. I'm a fifth generation Nevadan. I am a mechanical engineer going to graduate school for ocean sciences to study oceanography and how microplastics are affecting our world. Añí Olivia Dillon. Añí ekzon Nevadanor fañs fistánor zi. Añí ekzon mechanical engineer. Gura gura plastic ókkolor zoriya añárar duniyare hoddúr nuksan gorér, hínor baute, doriyar hékmot ókkolor baute elóm hásil gorír. Because of quarantine, I was able to come home and be with my family. And for me, this year, one of the most memorable moments that I will never forget is when I found out I did have COVID. I did get COVID. And Quarantine, yáni alok gorí táa forede hétolla añí górot ai faijjílam. Ar añí familyr fúañre ói faijjílam. Ar e bosóror mazé añálla buli ekkán sobse bicí dhoóñr yadgarir wokto híba accíl de, ze thaimot añí zani faijjí añáttu COVID biyaram óiye. Añí híyan zindigittu forai no faijjúm. That was very significant because I felt like I was going through something that a lot of people were afraid of. I was afraid of. My friend's mother had passed from COVID, so there was a lot of fear around getting it and not sure if you were gonna end up in the hospital the next day or if you were gonna be okay. Añáttu COVID óiye, ar híyan ekkán bicí ahámiyot accíl. Kiyólla en hoilé, añár dilor mazé yián aiccé de, añí eén hodún cis loiyaré solir, ziín loiyaré becá-becí manúic ókkol dorot asé. Añí doraílam, añár fúañijjar maa COVID biyaram loi mara giyé. Hétolla héçe híba óibo buli sairó-mikká becá-becí dorot accíl. Tuñí yián hoói nofaribá de ki, dusára din hospitalot tuáñr ki akéri bidai óibo, náki gom ói aibá hoódde híyan? You kind of look back at your life and you think, "Did I live to the most extent? Do I have anything held back? Do I have anything I need to say to a family or a friend? You know, just in case this doesn't turn out well." I think if I ended up passing away tomorrow, I would feel, "Okay, I have done everything I could up until this day." So it encourages me to continue to live like that, so I don't have any regrets. Tuñí tuáñr zindigir ikká fissá firi soó ar sinta goró. Añí ki sobse bicí háyat barái faiyí? Añáttu honó ekkán cis baki accíl né honó? Añáttu honó ekkán cis honó ekzon fúañijjar hañsé yá familyr hañsé hoóibar accíl né honó? Tuñí hoói faró, agor se sóiyi solamote gom ói aiyédde óile. Añí aiyédde hailla mori gilé goi uddá, añálla honó muckil noóibo buli añí buzír. Añí zeddúr fari héddúr aijjalla foijjonto gorí féilli. Hétolla híine añáre endilla gorí táibolla jozba foida goré. Hétolla añár hañsé honó ekkán afsús nái. You get a lot of joy out of doing the simple things. Also, this year, there was a lot of, like, fear, but I spent a lot of time with myself and out in nature, and I will cherish these memories that I made this year more than anything. Growing your own food, taking care of your animals. While I'm here, it's a great opportunity to really connect with the earth again. Tuñí asan asan cis ókkol goríyaré becá-becí kúci fo. E bosóro héçe endilla becá-becí dor ókkol accíl. Lekin Añí nizoré nize becá bicí thaim hóros goijjí. Ar kuduroti baár kúle thaim ókkol hóros goijjí. Ar añí e bosór ze honó cizottún bára ziín bicí goijjí, híinoré añár yadgarilla héfazot gorí raikkúm. Tuáñr nizor hánare baró, tuáñr háiwan ókkoloré sóoñlo. Añí ehón erá así dé yián ekkán dhoóñr mouka. Hákikot duniyar fúañre añáttu taalukat gorí faridde híyan. Aijjar story wá eddúrot furaiyé, aidde haftat incáallah areggúa story loi onorár muntu házir óiyum. Añí Hamid Hussain, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Voice of America Rohingya Lifeline programor torfóttun onorá hár ekzonoré istekbal gorá zar. Onorá zanon, Bangladecór Koksbazar refugee kemfor mazé maincór zamela homaibólla Koksbazar refugee kemfottú Rohingya ókkoloré Nuaháli Bácansora loizabar ham 2020 conor Disembor macót cúru goijjíl Bangladecór hókumote. 2020 conor Disembor mac lóti ei foijjonto 11 dhaáiyor zoriya 21,000or hañsáhañsí Rohingya ókkoloré Bácansora loizaitó kamiyab óiye Bangladecór hókumote. Gelde bicídbare 17 tarík 1006 zonor 11 nombor dhaái Bácansorot zaiyaré foóñsce. Muúntu nizor kúcir sáte zadde héndila Rohingya ókkoloré loizaibar toiyari soledde zana giyé. Cúru cúrut Rohingya ókkolor bútore Bácansorot zaibar héddur moncá notáileyo, din baríbar fúañti fúañti Rohingya ókkolor bútore Bácansorot zaibar moncá barí zargói. Rohingya ókkolor bútore endila tobdil aibar wajá ki óit fare, hé babote hotá hoilé Rohingya ókkole hoódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aij foijjonto Bácansoror mazé manúic ókkol din bodin lozar mazé asé. Toi loza cúru óilde 2020 mazé Disemboror 4 tarík lóti añárar Rohingya kemfottún Bácansoror mazé Rohingya ókkol loza cúru óiye. Dofa dofa lozati lozati aziya foijjonto 11 wá dhaái 11 motto Bácansoror mazé loigiyé. Ebbe ahéri dhaái zibá asé íba goto budbare ettún loigiyé. Bicíbbar héçe sooror mazé foóñsce. Zibár mazé tokoriban manúic 1600 foijjonto asé. Toi manúic ókkol héen din bodin kemfottún tong goríyaré Bácansoror mazé loza asé. Toi onorá zeén hókumotor sátár uore giyó, toi héen ódode hókumotor boza uore goríyaré onorá táiba bóliyaré acá gorómor. Manúic nizor kúcir sáte Bácansorot zai badeyó bout manúic sur gorí wafes dái accíl. Ehónor bútore héndila sur gorí wafes dái aibar nombor hoddúr? Yar agottún foila foila manúic ókkol Bácansorot zai bade héçe ocánti lage, perecani lage, héçe kessú nofonor zoriya, perecanor zoriya, dukór zoriya kessú manúic wafes sur gorí fare, zeén gorí fare, eén gorí dáito. Toi ehón héçe UN gólonor zoriya kessú ítaralla cúbida óit fare, cúbida fadde héen óibo, ehón manúic héttun wafes aá hom dahá zar. Manúic háiddo háiddo faile, toi elóm sára manúic héndilla ki ói zagói, kúci ói zagói. Hondila moksód ya hondila acá ummid ókkol loiyaré Rohingya ókkol Bácansoror mazé zar? Añárar Rohingya kemfottún Bácansorot zadde sóbob óilde dhoilla bodhoilla sóbob ókkol asé. Kessú kessú manúic thiañ foicár lalcé zargói, ar kessú kessú manúic eçé dhoilla bodhoilla ham ókkolor mazé, endilla hóraf ham ókkolor mazé saram taram fononor zoriya tará sára híyan bade ar honó hotá no dekír, híyan toi sára híyan loiyaré héen zargói. Ar hodún manúcor ze tará tockilor dhaiyate tará hoódde ki, Bormár mazé ziín lozaibó, cín hoódde Bácansorottú cúru goríbo, hoódde agottú Bácansorot zaile gom óibo, ere bá híkka lalcí di, te tará decór mazé zaibolla bicí tomanna arzu gorí, tará híyanor lalcí faiyaré híkka zargói. Ar hodún manúic ziín danicmon wala manúic ókkol asé, toi tará yó hálot buzí saádde ki, kemfor hálot din bodin, din bodin, din bodin nazuk óat roiyé, dhoilla bodhoilla tora botora, perecani ocánti ókkol, rati yó dhorot, dinot ó dhorot. Na ummid óiyaré eçiya perecani ocánti iín dekíyaré manúic zar. Beggúne ze nizor kúcir sáte Bácansoror mazé zadde héndila noó. Bout kiyé mojbur óiyaré Bácansoror mazé zadde héndila ó fúna zar. E babote one ki hoitó son? Ziín manúic ókkol Bácansoror mazé aij foijjonto loizar zar, tora botora dhoilla bodhoilla Bácansorot manúic zaibolla bóliyaré dhaái ókkol niyalai di félaiye. Ehón mazé beggúnor mazé malik ókkolore siyasir torfóttun, hókumotor torfóttun saf diyé, tuáñrattú Bácansoror mazé manúic diya foribó. Toi malik ókkole eçé aiyóre boloke boloke saf diyé, Manúicoré tockil gorí gorí aré din gorib gandha di dukkíta manúic asé bekkún mikká híinoré de de aré tuáñrare añára thiañ diyum. Tuáñrattú bácan toré dá foribo. Tuáñra eçé hána duk far héçe duk héçe cúne soli fori fariba. Añárar híin manúic óile demak sára manúic, dóre thiañ di gele thiañ lalose manúic híin zar. Ehónor thaimor mazé rifuji ókkole kempor mazé hondilla muckil ókkolor cíkar ór? Dinot honí mikká uggúa lori sori no farer, uggúa maincóttun 5000 thiañ de hom mazé tái no farer. 5000 thiañttú noóile 100 noóile 200 thiañ diyaré uin loi féle. Tuáñra gottú edún thiañ rakíbar honó tuáñrar kanunor mazé nái, tuáñra thiañ iín rakí no faribá, héen loi féler. Ar héndilla elóm foribar honó suzuk ó no raké. Ehón iskul de age lóti nái de nái, ehón mousum madrasa din asé, híinor mazé bilkul mana gorí dibolla de ki, ratiya honó uggúa huzur, honó uggúa moloi mousum madrasar mazé no fai, fán no deki, fán deki dóile ibáre sontras buli ar añára bañdí loi zaiyum boi. Tuthule honó fuain, honó moloi, honó madrasar mazé tái no faribó, héen gorí tará hukumotor torfóttun, fulicor torfóttun elan gorí diyé. Dóilla bodóilla perecanir sátar mazé fori giyói. Ar maincé ki gorér? Toi eçé endilla mazé kemor hálot de beci nazuk. Toi uçí uçí de aré cúndor gorí amot gorí aré cúndor gúm gan óile de fariyum. Toi fuaindóre héçe noya noya elóm forai fariyum. Toi dur fari dur hé suzuk híyan héçe faiyum falla. Na ummit ói aré eçé perecani, ocanti iín deki aré kettú kettú manúic hé sátar uore zar. Bácan sóror mazé giyé de Ruáingga ókkolore onor torfóttu ki mesej ókkol dito soón one? Mui uggúa onorár bútore Ruáingga onorá ziín bácan sóror mazé zor giyó de asé, kúcir sáte giyó, yáto bola zori loi giyé de héen asé. Toi onorá zeén hókumotor sátar uore giyó, toi héen ódode hókumotor boja uore gorí aré onorá táiba buli aré acá gorómor. Toi héçe gorí aiddo óitigile endilla zanor ki asé, hóuf asé. Toi onorá híyan bilkul no goríba, ekkán koumor nam bodnam óibo, ekkán nizolla zanor nuksan óibo. Onorá cúndor gorí aré táiba. Toi endilla bodnami ó fán, endilla zan nuksan ó fán, endilla hóraf kam, hóraf rasta bai, endilla gorí aré onorá aibolla buli aré kucíc no goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga ókkolor hotá mozin, dinottú dine rifuji kempor mazé nanan kisimor muckil ókkol bari zargói. Zinor zoriya Ruáingga ókkolor bútore bácan sórot zaibar monco bari zargói. Ehóno foijjonto ripatriyeconor honó ekkán hól no ónor zoriya Ruáingga ókkol cántir sáte zindigi gorí fare fán bácan sóror mazé zar. Ar muúntu aró zaibo de héndilla dahá zar. Sabara Begum, Voice of America, Refugee Camp, Cox's Bazar. Onorá fúnodde Washington Studio ttu Voice of America Rohingya Lifeline. Ehón fúnogga Rohingya gana. Ken ken goror, tuáñra ken ken goror, ói Arkanor musolman, fúinno ni re hóbor gán, añárar Cunali Arkan. Arkan decót mari féler añárar ma boinain, báiyain, añárar ma boinain. Tuáñra ken ken goror, tuáñra ken ken goror, ói Arkanor